أهلا وسهلا ومرحبا فيكم. خلال الفترة الجاية راح أشارككم بعض الأشياء اللي وايد انترستنج بالنسبة لنا في الندى. لما بنينا الندى كان عندنا عنصر مهم جدا هو القصة. ليش القصة؟ أو نسميها قصة الشال أو قصة الحين اليوم بس نسميها القصة، لأن صار عندنا أشياء أكثر، صار عندنا ستيشنري، صار عندنا ملابس، عبايات، وإن شاء الله راح تصير أشياء أكثر وأكثر. بس في سؤال مهم، ليش القصة وليش بغينا نركز على القصة من البداية؟ القصة كانت مهمة بالنسبة لنا لأن إحنا ككالتشر كمجتمع القصة جدا مهمة بالنسبة لنا. هي كانت وسيلة الانترتينمنت أو وسيلة المتعة الوحيدة اللي كانت موجودة من قديم الأزمان. القصة عادة فيها عبر، فيها مسجات توصل لنا، تجينا على شكل انترتينمنت، مثل ما نقول شكل ممتع. فاحنا حبينا نضيف هالمتعة وهالانترتينمنت إلى الندى من البداية. طبعا احنا كفولكلور ككالتشر عندنا وايد قصص. أشهر قصة مثل ما انتم تعرفون هي ألف ليلة وليلة. ألف ليلة وليلة هو كتاب وايد انترستينج، لأن ما أدري إذا تعرفون أو لا، ألف ليلة وليلة انكتب على مدار 300 سنة. وما في كاتب واحد، عشان كذا إذا تشوفون ألف ليلة وليلة ما في مؤلف، ما في كاتب. ليش؟ لأن بما أنه انكتب على مدار 300 سنة، كل واحد شاف الكتاب وقام أضاف من عنده، حط قصص على حسب الفترة الزمنية والحالة الاجتماعية اللي هو كان موجود فيها. فهاي الشيء يفسر إذا تقرون الكتاب كمية التنوع في القصص. فتشوفون في بعض القصص تقولون هاي شلون كتب هاي القصة، يعني ما كانوا مسلمين هذولين، أو مثلا وايد فيها تدين يعني بحيث انه يتناقض مع القصة من البداية. فالحلو ان كل واحد حط نفسيته، حط المجتمع ماله، حط الافكار اللي يتم تداولها. طبعا ألف ليلة وليلة هي احد الايحاءات، وكانت من احد الاشياء والعناصر اللي خلتنا نرغب ان نضيف عنصر القصة. الشيء الثاني ان احنا وجدنا ان مو كل من عنده المعرفة، مو كل من عنده، إن كان بسبب العمر أو كان بسبب إنه من كلتشر ثاني أو إنه ما وصلت له القصة وهالمعلومة. فإحنا حبينا نكون نقطة الوصل في سرد هالقصص بطريقة بسيطة وسريعة من خلال ربط قصة مع عمل فني. شلون القصة مربوطة في العمل الفني؟ مين اللي يحط القصة، أنت أو الفنان؟ اللي أبغى أقوله الاثنين. أغلب الوقت إحنا نحط القصة، إحنا فريق الندى، نشوف العمل شو يقول لنا. واحدة من الأشياء الجميلة في الفن إن العمل الفني يعطينا قصة، بس كل مرة ممكن يعطينا قصة مختلفة. كل واحد يبني قصته الخاصة مع العمل الفني. حتى إحنا لما نحط القصة أو كذا شخص من الفريق يحطون القصة، كل شخص يشوف شيء مختلف. هاي شيء جميل، لأن أنتم تقدرون تحطون قصتكم الخاصة. بس إحنا نحط مشاعرنا، نحط قصصنا الخاصة، لكن هالقصص فيها ربط حق شيء من بيئتنا. قد تكون قصة من التاريخ، قد تكون قصة حاضرة، قد تكون فولكلور، قد تكون إشعار، موسيقى، اللي هو بس كيف إحنا نوصل مسج معين، كيف نوصل إحساس معين لكم أنتوا عشان تستمتعون بقدر متعتنا إحنا في هالقطعة الفنية. Hello and welcome. As founder and creative director of Annada, we thought from the beginning about the importance of stories. If you're familiar with our brand, you will notice that each scarf or each piece comes with a story attached to it. In the beginning, it used to be the scarf story. Now it's just become the story of the artwork, because it's no longer just a scarf. Our range has developed and evolved into apparel, into stationery, and will evolve to more and more products. However, we thought from the beginning that it's important to tie in stories with the artwork. Why, you may ask? Because stories have always been the way to communicate values, different lessons,
And this has been the main form of entertainment since the beginning of time. As you may all know, we didn't have Instagram or social media or even television or radio long ago. So stories were the form of transferring that knowledge and those values all around. We love stories. We're so passionate about stories. I think stories are just so powerful and entertaining and a complete joy. And in the Arab world, we've got a lot of beautiful subjects and topics and stories and folkloric stories that we wanted to share. Maybe it's noteworthy to talk about 1001 Nights. I don't know if you read the book or not. It's one of the most interesting novels that are written in the Arab world because of the way it was written. It's an unusual way. It's been written in about 300 years. And in the span of 300 years, there are many authors. So that's why there isn't a single author for 1001 Nights. It's a ton of authors. And each author had come with his own ideologies, with his own impressions, with his own stories that he wanted to tell. I say he because it seems that most of them are men. I hope there were female storytellers there. And each author or each writer evolved on the story and took it. And it's so funny because it's a story within a story within a story, and then they go within the brackets and end the stories. But it's one of the most wonderful reads that I've experienced in my life. And it was an inspiration for us when we started the brand. How can we tell stories through art? And we link art and stories together through our feelings and what we see visually, because each artwork can say a lot of things. I would choose to see something, you would choose to see something else. It's funny, whenever we do the stories internally with a team, each person has a different take and a different look onto it. A lot of people actually asked us in the past, who writes the story, you or the artist? The artist has a vision, we have a vision. Sometimes artists do write the stories or do tell us what was their inspiration, and we take and use that. However, most of the time we put our own stories and we link it to something where we would like to tell the world about. Sometimes our inspiration for stories are fictional stories. Sometimes they're true stories. Sometimes it's music, sometimes it's poetry. So they're very different things that we want to share with you and with the world. In this series, you'll discover some of these stories, and I hope you enjoy them.